Ján Roháč, ktorý s veľkou pravdepodobnosťou pracoval aj s touto muzeálnou televíznou technikou, ale aj ďalší režiséri, radi pozývali do svojich slovenských projektov aj českých umelcov a naopak. A nie sa čomu čudovať. Pre televízne programy bola táto cezhraničná spolupráca poväčšinou príjemným spestrením. Niektorí slovenskí umelci takto prerazili na český trh okamžite, iní ho dobíjali postupne. A to je aj prípad na tú dobu veľmi abstraktného a svojského speváka Richarda Millera. Samozrejme, jeho svojrázny hudobný prejav nebol určený pre každého, ale mladí diváci si určite prišli na svoje. Pripomeňme si toto obdobie Richarda Millera v jeho modernej skladbe Oči. Tak a teď se můžete ptát vy. Asi vás něco zajímá. No, zajímá. Třeba to, kde a kdy se budou tyhle modely prodávat. Budou se prodávat v Družbě, to je na Václavském náměstí. A když se tak na vás dívám, tak docela byste se nám tam hodili jako živé manekiny, ale to si necháme na jindy. Prodávat se to začne ve čtvrtek 26. června, protože téhož dne odpoledne v 15 hodin na zeleném pruhu uprostřed Václavského náměstí bude taková disco přehlídka, kde všechny tyto modely budou předvedeny a všechno, co bude předvedeno, se bude moci okamžitě naproti v obchodním domě Družba zakoupit. Víte, co mě ale napadá teďka? Vždycky jsme postávali závistivě u Tuzexu, protože na našem domácím trhu nic moderního mladého nebylo. Najednou to je. A je jenom škoda, že se o to zasloužila Mladá fronta a nikoliv profesionálové. Snad to příště bude lepší. Moc se nám to líbí. Ale teď už zase písnička. Kde je Miller? Čítam chvíľu klamstvá z očí, v tvojich očiach klamstvá sú. Čakám, kedy pravdu zočím, nechytíš ma na krásu. Smejú sa mi, sám sa smejem, bez slov vravia zmizni preč. A tá láska, kde je, tak mi predsa neuteč, tie oči neverné. Tie oči neverné. Modré viečka všetko kryjú a myhalnice políca. Na prsiach choval som si smil, si obyčajná opica. Tie oči neverné. Tie oči neverné. Tie oči. Tie oči. Neverné. No a takto sa vďaka televíznemu klubu mladých predstavil divákom českej a československej televízie Richard Miller. No a pán kolega,